Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dure mu, mure nai hoódde, hítare ki goijjé híyan só. Taré dase te Bormá sorkaror faida goijjé, Kouwa Lung edde Kouco Sou Ruáingar mamela loi duni zonore lagai diyóre dóra di híte nize baze asami boni, íte dase tar sóori uddá hárai 1 bosór ziyól haçi híte neille, lekin tar mamela aijjó uddá eçe táigiyoi. No? Te fulicor rulore, rul ziyán asé, na asé kar, híyanore nuksan goijjé de yíanolla buliyóre, háthi gaba boni no fare de. Mukammel goba di no fare de, yíanor bore te ki goijjé, mukammel goba di no fare de, yíanor mazé tare 1 bosór ziyól haçaiye hamman óigiyoi. Kiyólla bana Ruáingare nuksan goijjé de yíanor mazé mozbut goríyore no, en hoi no fare de, hétolla. Ziín Andagor mazé manúic 10 zon maijjé, híin no en hoi no fare de yíanolla buliyore. No? No en hoi no fare de yíanolla. 1 bosór ziyól ó, lekin tar duara uitará duni zon ziyólot foijjé de. Hon tará duni zon? Ziín Kouwa Lung, Kouco Sou hoódde dui zon riportar, raitaror, tará duni zon ziyólot foijjé de tar zoriya. Tóile te Ruáingar uggúa bic, eçéo bicí zalaiyé, mane bicí zalaiyé Ruáingare. Tar ham óigiyoi, te 1 bosór ziyól foijjé, te súriyore aiccé. Tóile taré baár decót mazé Amerika, Ostréliya, oikká oikká héndilla zará niki Ingrazor decót mazé Mok ókkol asé, tará eéngorí ken faijjós, decór faida goríyoré, héen hoiyóre, oinno koumor nuksan ók goi, tui Mok koumor de faida gorí faijjós, héen hoiyóre, tará uggúa bosór bosór hadiya de diba, haré diyé, taré diyé. Ene te bana mozbut goríyoré musolmanoré mari faijjós de, maijjé de híyanot mazé tui kiccú ham goijjós de yíanot, taré diyé hadiya íba. Añárattú bicí báfon sa nizor koumottí. Nizor koumottí bicí báfon sa, añárar wokto soler de íbar mazé añára gorír ki, gorá foittó ki. Aró yar baade zaiyóre, Tura U Cominga hoódde híte ítare ekkán de asé ki diyé, mesej diyé, dawotnama diyé, añár fathit mazé tui juén ó. Kiyólla, íte ehón maruf óigiyoi. Íte ehón maruf óigiyoi. Tura Comingar fathit mazé de asé, Pristu Gongsu Party buli hoi ze party niki te baindé, party íbar mazé manúic no táke. Kiyá? Híte hoiyé de Ruáingar bútore hodún thema na hol no accíl né. Thema, thema, thema na hol hoilé, elóm nai, lidar ó to goli no farir, ar salak ó to hono, Allar rahámot, hono hotá no zane de eno nai, hono elóm no zane de eno nai, mani ki hono elómor de asé sistem no buzé de eno nai. Duniyair mazé zedún parlimen ókkol asé, zeto decór zendilla, hín bekkúnor kaida kulliya de asé, íbaye buzé, toi híbaye buzé, ar zeto dóilla de asé doñr doñr komiti ókkol asé, hínor hon hálot hondilla, iíno de asé íbaye buzé, ar de asé mura bútore, zongolor bútore haça óile keén hondilla ne hondilla, zongolor bútore mehénot goille keén de, ar yíanor torika keéngorí gorá foré de, íbaró fura kus de asé híbattú táke, aró de asé ki nam hoó, guñça koumor de asé, thekadari ó íbar átot táke. Lekin híbar éçe uggúa manúic ó no táke. Híbar éçe uggúa manúic ó no táke. Íba beggín buzé. No buzé de íbar muúntu ki nai? Kessú nai. Lekin íbattú háli elóm nai. Zedún fijottú hoilám, iín bekkún íbaye buzé, no buzé de kessú nai. Lekin íbattú ki nai? Elóm nai. Elóm ó bec ar hom ke buzé fán honór dóilla nai né, lekin cáltigot nai. Ziyán ekkán sartifiket asé, yían nai. Ziyán loiyóre honó mikká zaiyóre de, ekkán aññí uggúa moloi sáb boinní buli hoiyóre, ekkán maistor sáb boinní buli hoiyóre, ekkán tiket asé, yián nái. Jomiyotul Ulum háñt zomator. Toi háñt zomator Jomiyotul Ulume lidar eriya. Toi hétalla bóliyóre íbar fóti manúic ó no táke. Hoddin táke, ibáttu uán nái uá. Bec manúic kontrol goríyóre ficóttu ikká ikká gomiti doóñr gorí ekká añára uor mikká uzai baráiya na, íbaye yían no faré dé. Baki kullu cé zeduggún asé, bekkún íbaye buzé. Bana íbaye honnán no faré dé. Kessú bec manúic ekultú edde ekultú faijja óddo komitir mazé gólaiyoré nizor koumoré age loi zomé na yían nái. Yían íbaye no faré. Kiyólla? Yían faitté arang lage. Ziyán sartifiket asé yían lage. Yían íbattú nái dé tálla ficóttu manúic rakí no faré. Zibá niki Pidongsu Gongsu parti buli hoór, yá íbar harbar ó endilla óiye. Íbattú de yían nái dé, manúic rai no faré dé, sartifiket nái dé. Híbattú yían asé, híbattú rai no faré sartifiket. Keén de mamala? Híbattú de yían nái dé, rai no faré dé. Ubattú yían asé, ba manúic dhoóñr, lekáfora beci. Lekin híbaye manúic rai no faré. Añárar eçe hodún manúic uá tuáñra en hoó de uá, tuáñra. Íbar tuáñra beci salu. Íbar tuáñrar mazé íbar fóti manúic no táke. Toi akér foijjonto dawot diyé dé haré? Are tuáñrare, zibáye Ruáingaré zulúm goijjé híbare. Híbaye tháredde Ruáingaré zulúm goijjé, eçé kiccú ham solibó no hono, lekin íte nam beci dé, ham ebbe zero pointot mazé, aró toba óibar zu. Toi behétor ítarare Mogore Moge hádiya der. Añára honókiyóre uggúa añárar koumolla bála ham goillé yó, tallái añára tuaiyóre bonnai nelai, ze boitta fari. Tallá añára ki gorí? Tuaiyóre hoçé ekkán tarai basé, yían nelai. Allar mazé muúnti Romzan aiyér, bekkúnoré sóiyi baf, sóiyi ebadot, sóiyi de asé Romzanor hakikotoré, Romzanor de asé, Romzanor mazé ebadot goríbolla Allar mazé toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.